Sige daw, mga auntie, pag-vlog anay kita. Charot. Balit amon gintestingan an bag-o nga Chinese hot pot nga harani ha may Mekong. Iton, asya iton ira self-service sauce bar. Ada ka dida paghihimo it im sawsawan, ibutang la kon ano it im karuyag ibutang. Ito naman, asya iton hiya an sabaw. Sabaw. Nga imo paglulutuan han imo mga pinan-order nga mga hilaw nga pagkaon. Pero hiton nga isda. Ito naman ang karne nga gin-order, baka. Ay, kuya, adto pa, matatakbo pa ada tak tubig. Sige. Tapos dinhi, magtitikang na kami pagluto kay magutom na. Kuan man gad dinhi kay diri all you can eat, per item iton ira pagpresyo. Salit medyo nakakamahal. Salit gutay la an amon gin-order kay bangin kami makapanhugas hit plato. Tapos, marasa man hiya, tapos mahamis pa kay bag-o pa. Sana ira i-maintain iton kalinisan. Ito naman, nagluluto na han isda. Tom yum, tom yum, ngan pork bone base, and iton nga mga sabaw. Iton tom yum iton. Asya iton an ngaran han am ginkadtuan. Tapos ini naman, usa hiya nga barley water, nga baga hin ambot, water jelly. Ambot, waray ko matestingi. Iton dida nga bar nga sauce, pirmi may pila. Tapos, tatagan pa kamo hiton apron, tag-usa-usa. Tapos, kun diri nakapungos it im buhok, tatagan ka hin hair tie para it imo buhok maupay pagkit-an ngan mahusay ka nga makaon. Ito naman, ginluluto na an handmade na noodle. May-ada didto usa nga lalaki nga paraghimo hiya noodle, sige niya unat-unat ngan birik-birik han noodle niya ginpapanhimo. Iton bagan champurado nga diri matam-is. Tapos may iton, anak upod pa matron, asya it hira nga duha.